słoń, to słoń, co słoń, to słoń. Nie tramwaj, nie dorożka. Co słoń, to słoń, to słoń, to słoń. Polegać za nim można. Patrzcie, małpki, małpki biegną. Dotarliśmy już na celu. To tu? Tak, tak, wiem na pewno. Stop! Bambino, przyjacielu. Doktor, doktor, wielki doktor. Małpią wzruszył się niedolą. Ten na czele delegacji to mój kuzyn, szympas Lolo. Biegnie, by ci złożyć pokłon, na ugiętych nogach gna. Przybył, doktor, pokłon. Doczekałam tego dnia. Ot, wezwano mnie, więc jestem. Reszta nie ma tu znaczenia. W małpim wita cię królestwie szympas Lolo, wódz plemienia. Kto tak kaszle? Gory Zyzio, inne małpy cicho leżą. Wielkie dzięki, że przybyłeś, przyjacielu wszystkich zwierząt. Gdzie są chorzy? W małpim jarze, tam gdzie nieco więcej cienia. Śpieszmy, Lolo drogę wskaże. Wnet się wezmę do leczenia, przedtem biały kitel włożę. My też chcemy kitel! I czepeczki. A wam po co? Bo to piękne i zaszczytne służyć chorym swą pomocą. A tu trzeba pielęgniarek. I łagodnych pielęgniarzy. Rysiu, jak my w tym czepeczku? Trudno cię nie zauważyć. Dał odpowiedź wyśmienitą. Śliczna pielęgniarka ze mnie. Prowadź, Lolo, z tą ekipą przepędzimy epidemię. Pielęgniarze idą sznurem, uszy w górę, chore małpki, uszy w górę, uszy w górę. Tu szpital, doktora nie boli, tu chory się leczy raz, dwa, trzy. Tu szpital, doktora nie boli, tu leków dla wszystkich wystarczy. Słowa. Herbatka, ziołowa, łyżeczka, syro. I za. Nie bolało? Ani trochę. Będę zdrowa. O, na pewno. Wpierw się wyśpisz i wypoczniesz, a za trzy dni hop, na drzewo. Kto następny do zastrzyku? Ja. Proszę, każda skora. No słusznie. Słonie, gdy są chore, też nie boją się doktora. A zastrzyku? Zastrzyk mucha. Jasne, krzyczeć nie ma o co. Idźmy dalej, bo obchodu nie skończymy przed północą. Maszerują pielęgniarki. Pielęgniarze tuż za nimi, uzdrowimy chore małpki. Uzdrowimy, uzdrowimy. Tu szpital, doktora nie boli. Tu chory się leczy, raz, dwa, trzy. Tu szpital, doktora nie boli. Tu leków dla wszystkich wystarczy. Ranek, słonko, grzeje. Ciszej, Brysiu, bo go zbudzisz. Dwa dni chrapie nasz doktorek. Ach, ogromnie się natrudzi. Wiem, przecież pomagałem. Małpki rude, i zielone, i szympansy, i goryle. Wszystkie wyleczamy. Huda! Ciszej, co za wrzaski, bo przesadzę cię na gałąź. Patrzcie, biegnie zebra w paski. Zebra. Co?
Co ją tu przygnęło? Antylop! Całe stada! I żyrafy! Uciekają! Ajajajaj! Lew się skrada! Lew! Ojej! Lew to nie zając! Ja się boję! Ja też! Straszno! No, no! Niech się tylko zacznie! Zrobię z niego manną kaszkę! Miejmy! Błaga! Co się? Pigli! Chcesz doktora tu zostawić? Właśnie! Właśnie! Och, nie! Nigdy! Ale z lwem się nie chcę bawić! To on! Jasne! Ja zemdleję! Idzie! Jest już na polanie. Co tam, dzieci? Co się dzieje? Lew! Lew! Lew? Uszanowanie! O! Grzywiasty! Co się stało? Co cię pod mój namiot wiedzie? Lwy też mają swoje biedy. A ja właśnie jestem w biedzie. Ty? Król zwierząt? Nie bywałem. Daruj, że jak dziecko ryczę. Jakaś pszczoła, gdy drzemałem, ukąsiła mnie w policzek. W lewy? Właśnie. I choć boli, nie byłoby to zbyt straszne, lecz się ze mnie wszyscy śmieją przez tę opuchniętą paszczę. O, biedaku. Podejdź no tu. Nie, nie. Spokój. On jest grzeczny. Ratuj. Wybaw mnie z kłopotu. Tyleś chorych małp wyleczy. A nie pożresz nas przypadkiem? Niech mi słońce będzie świadkiem. Niebo, ziemia i baobab, że nie ruszę nawet wąsem. Tak. Możecie być bez obaw. Lew ma honor. Ba, wiadomo. Nie poluję na przyjaciół, zwłaszcza gdy mi niosą pomoc. Schrupię czasem większe danko, co po stepie się wałęsa. Lecz gdy tylko głód nasycę, wprost odrzuca mnie od mięsa. Aj! Jak puchnie! Nadstaw polik. Tak. Wpierw żądło stąd usunę. Nie bój się. To nic nie boli. Już? Już. Teraz opatrunek. Opatrunek? Z kwaśnej wody. Przewiążemy buzię chustką, a wieczorem będziesz z dumą mógł spoglądać w każde lustro. Nie wiem, jak ci się odwdzięczę. Taki czuję się szczęśliwy. Czy chcesz pędzel do golenia z mojej pięknej, złotej grzywy? Mnie naprawdę nic nie trzeba. Cieszę się, że mogłem pomóc. No to ściskam łapę. Żegnaj. A to się ucieszą w domu. Poszedł sobie? Poszedł, poszedł. Drżałyśmy z wielkiego lęku. Był naprawdę bardzo miły. Lew to zwierzę pełne wdzięku. Lecz nie wtedy, gdy poluje. Jasne, ale małp nie jada. Nie wiadomo, nie wiadomo. Lepiej zmykać, gdy się skrada. Idzie Lono. Hej, kuzynie. Niespodzianka już gotowa. Ho, ho, będzie niespodzianka. Tak, lecz wpierw będzie przemowa. Nad wyraz, szanowny doktorze, nie boli. Najdroższy, wspaniały, kochany. Już małpki są zdrowe, już każda swa woli, już skacze i chrupie bananie. Szympansy, goryle, już tańczą kadryle, wzrok cieszy małpiątek i granie. Więc z wielkiej wdzięczności prosimy cię w gości, na bal, na słonecznej polanie.
Pieśń tę stworzył całkiem solo wódz plemienia Szympans Lolo. Czy, no jak? Jak mi poszło? Piękne słowa, śliczne rymy. Naprzód! Małpki na bal proszą. Tram ta drata, dziś tańczymy. Doktor Cici w pierwszej parze. Póki nogi nie ustaną. Z dawna o walczyku marzę, zwłaszcza w sklepie z porcelaną. Popisałbyś się wspaniale. Dziś wystarczy mi polana, tram-ta-drata, bal nad bale, tram-ta-drata, bal do rana. W środku lasu na polanie, pod parasolami pan, aż do ranka nie ustanie nasz zaczarowany bal. Wielki bal, nasz zaczarowany bal. Księżyc jak lampion zalśni na niebie. Słoń w rytmie walca się zakolebie. Sto małpek będzie koziołki sikać. W rytmie walczyka, w rytmie walczyka. Rośnie góra pomarańczy i bananów złoty stos. Tylko śpiewać, tylko tańczyć tę zaczarowaną noc. Piękną noc, piękną noc, tę zaczarowaną noc. Już pachnie słodko wawrzyna mistki. Niech żyje doktor, największy z wszystkich. Niech mu się siwą przyśni Afryka. W rytmie walczyka, w rytmie walczyka. Niech żyje doktor! Kiedyś jeszcze tu wrócimy. Za rok, dwa lub za trzy lata. Warto wracać do przyjaciół, choćby i na koniec świata. Hurra! Wiwat wielki doktor! Czas na statek! Pokłon! Pokłon! Do widzenia! Bądźcie zdrowi! Pokłon! Pokłon doktorowi! Do widzenia! Jeszcze raz! Do widzenia! Czas! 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 Wszyscy na pokład! Rozkaz, doktorze! Podnieść kotwicę! Ciągnąć trap! Baczność, załoga! Ruszamy w morze! Szczęśliwej drogi! Żagle na wiatr! Na pewno każdy z was chciałby choć jeden raz powracać przez ogromne morze. Tam, gdzie rodzinny dom, gdzie najbezpieczniej snom, gdzie na choince złoty orzech. Stać na rufie lub na dziobie i w słoneczny płynąć blask, płynąć sobie, marzyć sobie choćby raz, choćby raz. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, i nam przyjazny wietrze wiej. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, to najpiękniejszy rejs. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, za burtę wszystkie troski rzuć. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, czas nic
chwilkę wspomnień snuć. Już afrykański brzeg i las, i małpi zgiełk pozostał gdzieś daleko w tyle. Na białych żaglach wiatr znów nam piosenkę gra. Przed nami długie morskie mile. Choćby przyszły mgły i szkwały, choćby sztorm roztrzaskał maszt, nie ulęknie się wspaniały statek nasz, statek nasz. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, wij nam przyjazny wietrze wiej. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, to najpiękniejszy rejs. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, za burtę wszystkie troski rzuć. Kurs na przygodę, kurs na przygodę, czas nitkę wspomnień snuć.